and Mrs. Cathy Mariscal and family. Thanksgiving Mass and dulot ni Mrs. Pelili. Thanksgiving Mass dulot ni Mrs. Mario Sr. and Mrs. Gloria Villesa. Misa pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Julian de los Reyes and family. Misa para sa kapahingaloang kang kalag ni Juanita, dulot ni Jude Stephen Kadagi and family. Para sa kalag ni Rostom Sr., dulot kan Senyaris family. Para sa kalag ni Ninyo, dulot ni Mr. and Mrs. Claire Borse and family. Para sa kalag ni Elmar, dulot kan Lozano family. Para sa kalag ni Ramon Jr. and for all souls and purgatory, dulot ni Mrs. Salvacion Manacob. Para sa kalag ni Inyo, dulot kan Poniero family. Para sa kalag ni Supio, kalag ni Josepina, kalag ni Siriaco, dulot ni Mr. and Mrs. Marilyn Abindaño. Misa para sa kapahingaloang kang kalag ni Alfredo, dulot kan Harapa family. Para sa kalag ni Julian Sr., kalag ni Gloria, kalag ni Maria Elizabeth, and for all souls and purgatory, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Manalo and family. Para sa kalag ni Victoriano Sr., kalag ni Divina, dulot Canchowa family. Para sa kalag ni Jessie, and for all souls and purgatory, dulot ni Mrs. Pelili. Para sa kalag ni Romeo, kalag ni Mary Luz, dulot ni Mr. and Miss Peter Brosas. Ngunyan po, yawan po kita sa ikasiyam na nobinar po. Kan inapugodan gabos na kan mga buronyog sa pagtubod nin pagtaon nin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini na inako niyato bilang Diyos no na balaog sa liturhiya na sa tong isisilibrar na ipinapagiromdom sa to na kaipuhan niya tong pakusugon ang pagtubod ki Kristo asin ako o niya nintudok sa buot. Mga tugang, matindog po kita sa pagpuon kan selebrasyon. Sa banal
Kita nakatiripon sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, ako unta sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Yabustabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa toon Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong makasalan. Darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ninding sagkod na pagkaherap, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo, sa tabang mansanakan Fiesta Pascual. Pataluboa ang biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos, makarurop kan maninigong donong, nahuli ka ini, sinda nahutan kan tubig nin bunyag. Namon daggiraray sa spirito, asin tinubos kan dugo.
Huli kay Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda nagdanay na nagsabuhay kan mga katukduan, kan mga apostoles sa pagbaak kan tinapay asin pagpamibi. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagpapakaimbod sinda sa katukduan kan apostoles, asin sa parapakinabang, sa pagbaakan tinapay, asin sa mga pamibi. Igwanin pagkatakot ang gabos, dakol ang ngangalasan, sa katanda ni Nahaman, huli kan mga apostoles. Ang gabos ang nagtutubod, sararo, asin ang gabos nindang rugaring, pinaparapakinabangan. Ang mga pagsadiri sa mga rugaring ipinapabakal ninda asin binabarabaranga sa gabos, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Aroal daw sarabay sindang nagpapakaimbod sa templo asin sa pagbaak ang tinapay sa indang mga harong. Naghihiras-hirasa nin pagkakan sa dakulang kaugmahan asin kabinian nin puso. Nag-uumaw sa Diyos, asin iginagalang kan bilog na pagkaherak, sagkod pa man. Magpapasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon taan sa iyang pagkaherak, sagkod pa man. Magsabi ngunya ng Israel, sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunya ng harong ni Aaron, sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunya ng may mga pagkatakot sa kagurangnan, sagud pa man ang sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon taan sa iyang pagkaherak, sagod pa man. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad ang kagurangnan, tinabangan ako. Kusog ko asin awit ang kagurangnan, siya anagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan sa mga tolda nin mga suripot. Antoong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon taan sa iyang pagkaherak, sagod pa man. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta, asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon taan sa iyang pagkaherak, sagod pa man. Si San Pablo nagpahayag na sa pagkabuhay liwat. Kagurangnan kita tinatawan man nin bagong paglaom sa paghera sa gawi nin pagkabuhay liwat ni Jesus. Kita man nadadara sa bagong pagkamundag. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo. Pag umawa ang Diyos asin Ama kang kagurangnan kang Hesus Kristo, sa dakula niyang pagkaherak, kinamundag niya kita, liwat para sa buhay, sa paglaom, huli kang pagkabuhay liwat ni Hesus Kristo, hali sa mga gadan. Para sa pamanang mayong kalapaan, mayong digta, dain naluluyos, pamana na itinagama sa langit para sa indo, na sa kapangyarihan kan Diyos, binabantayan, huli kang pagtubod para sa kaligtasan na andam na ihinayag sa huring panahon. Kaya kamo nauugma, bagaman nangangaipo pa sa dikit na panahon, na napagmumundo kan manlaylain na sugot. Tanganing ang halaga kan sa inyong pagtubod
na mas mahalaga kisa nawawarang bulawan na ibinalo ning kalayo, magininindong kaumawan, kamurawayan, asin kagalangan. Sa kapahayagan ni Hesus Kristo, da inindo siya nahihiling, alagad namumutan, da nahihiling ngunyan, alagad tinutubuan, kaya maugma kamo nindai masabi, asin magmuraway sa kaugmahan ta, makakamtan ang katuyuhan kan pagtubod, na iyo ang kaligtasan nin mga kalag, tataramon kan kagurang na. Salamat sa Diyos, mga tugang, matindog po kita sa pagrukyaw kan marhay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan simana, natatrangkahan ng mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. O minabot si Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda, an katuninongan mapas sa Indo. Pakasabi kay ni, ipinahili niya sa indaan siyang mga kamot asin ang hirog. Kaya nagugma ang mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa indagiraray, an katuninongan mapas sa Indo. Siring na ako sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Pakasabi kay ni, naghangos siya asin nagsabi sa inda, ako ang Espiritu Santo. An kisay man ang mga kasaala na patawadon nindo, pinatawad iyan para sa inda. An kisay man ang mga kasaala na dain nindo, patawadon, daiyan ipinatawad. Si Tomas, saro sa mga 12, itong inapod na kambal, dain ninda kaiba kan mag-abot si Jesus. Pigwa para sabihan siya kan ibang mga disipulos, nahiling mi ang kagurangnan, alaga nagsabi sa inda, kung da'i kumahiling sa sayang kamot, ang tanda kan mga pako, asin ikalaog ang sakong muro, sa tanda kan mga pako, asin ikalaog ang sakong kamot sa sayang hirog, daya kumatubod. Pakalihis nin 8 aldaw, yao naman sa laog ang sayang mga disipulos, asin si Tomas kay baninda. Uminabot si Jesus, bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tahaw asin nagsabi, an katuninongan mapas sa Indo. Da nga nagsabi kay Tomas, darahadigdi an sa imong muro, asin hilnga an sa kumakamot. Darahadigdi an sa imong kamot, asin suksukan sa sakong hirog. Daay ka magpakamayong pagtubod, kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kaguraran ko, asin Diyos ko. Nagsabi siya sa Jesus, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na dai nakahiling. Sa katunayan, dakol pang ibang mga tanda, ang ginibo na Jesus sa atubang kansayang mga disipulos. Ang mga tanda na dai nasusurat sa librong ini, ang mga isinurat
Digdi tanganing magtubod kamo na si Jesus siyo ang Mesiyas, ang aki kan Dios. Asin sa pagtubod magkaigwa kamo nin buhay sa iyang ngaran. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Maray na banggi po sa Indo Gabos. Happy Fiesta po sa Indo, sa satuyang mga peregrino, mga bisita na yaon digdi. Welcome po sa parokya kan Diyos noon na pagkaherap. Asin lalong-lalo na sa satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jonans Bibar, an koraparo ko kan St. Peregrine dyan sa Santo Domingo. Tama man na siya ang magmisa ngunyan, sa hiling ko, saro siya sa mga padi na mahihirakon. Salamat, Father, sa pag-ako kang misa, no? Sa imong pagkahirak na ako ng misang ini. Sabi ko sa iya, ako nalang masermon. Anyway, yung yaong kita ngayon sa ikadawang Domingo kang pagkabuhay liwat. Asin mahiling niya to mga tugang. Well, sabi niya to, ang pagsakit, paggagadan, asin pagkabuhay ni liwat ni Kristo sa sato, ni Kristo, iyo ang sa iyang pagligtas sa sato. Asin pagpatawad kan sa tong mga kasalan, tanganin kitang mailigtas, asin magaygon buhay na dahil kasagoran. Ano inot na sinabi niya, matapos na magpahiling siya sa sayang mga disipulos, ang sabi niya sa inda, mapasa indo ang katuninongan. Peace be with you. Tano po ta, peace be with you. Pag igwa ba kita ning nagkakadisgustuhan, pag igwa ba kita nagkakaproblema sa kapwa ta, ano ang inot na sinasabi ta? No? Maliban sa sorry, ang sinasabi ta, peace be with you. No? Tano, yan ang proof kan kapatawaran. Yan ang proof kan pagpapakumbaba. Yan ang proof kan pag-ako. Kan ano pa man ang mga kakundian. Kaya, ini mga disipulos niya, na binayaan siya, no, sa iyang pagsakit, ang sinabi niya tulo sa inda, mapasa indo ang katuninongan. Sabi ni San Juan, bararat ang mga pinto, natatakot sinda sa indang mga buhay. No? Kung ika mga tugang, igwa kaning katakutan, mayo kaning katuninongan. Kaya, si Kristo, ang enot na sinabi niya, mapasaindo ang katuninongan. Kaya ni kadawang Domingo na ikinakaag niya to bilang sa kapistahan kang Diyos no na pagkaherak mga tugang, itinatao kanisa sa to. Enot sa kabos na kita magkaigwaning katuninongan sa satuyang pagkabuhay. Na sinasabi niya sa sato, napatawad na sa imong mga kasalan. No? Napatawad na sa imong mga kasalan sa mga disipulos niya. No, dawa ako nino binayaan kitong panahon kang kadipisilan. Kan ako nagsasakit, kan ako nagadan, no? Pinatawad ko na kamo, mapasaindo ang katuninongan, no? An katuninongan mga tugang, iyo ang prueba kan kapatawaran. Ninhuli ta hangga't dai kita napapatawad, no? Hangga't dai kita napapatawad. Maski an sa diri ta, pag binabagabag kita kang konsensya ta, gustong sabihin dahil niya to napapatawad ang sa diri ta, mayo kita ning katuninongan. It is only pag nakasa panahon na namatean niya to na kita napatawad na, no? Asin napatawad taan sa tong sa diri, no? Asin yan ang saro sa pinakadipisil. Pwedeng napatawad na kita kang iba. Alagad kitaan sa diri ta, dahil niya to napapatawad ang sa tong sa diri. No? Yan ang pinakadipisil kayan. Ang dai mo mapatawad dun sa imong sadiri. But anyway, ang punto niya to, hangga't dai kita napapatawad, mayo kita ning katuninongan. Hangga't dai kita nahihirakan, mayo kita ning katuninongan. Ang mahal na Dios, ang sa iyang pagpatawad, ninhuli sa iyang pagkahirak sa sato. Sisay man kita, kung baga pagparapatulang kita nin mahal na Dios. Taano ta, mayong sagodan sa iyang paghera kasi pagpatawad sa to. Kasi, sisay man kita. Aram niya man. Naarog kaning kamugtakan ta. Makakasustenir sa na kita. Kan sa tuyang magkabuhay ninhuli sa iyang pagkahera. Kaya baga paulit-ulit na sinasabi ko sa Indo, ang gabos na yaon sa sato. Asin kung ano man ang estado niya to sa buhay ta, maamangitang may pagmalaki sa kagurangnan. Ang sa tuya silang masasabi, yun na salamat,
tanahirakan ako din mahal na Diyos. Maski ako, dahil man ako maninigo o nadigdi sa indong parekya. Asin minsan sa sakong pagurupurop, salawat, tayaon ako sa Diyos noon yung pagkahirap. Tanahirakan ako nin kagurangnan. Kaya sa gabos na panahon, kung ako minsan dahil napipiyot ang isip ko, iyang pirming sinasabi ko, kaya pa mo mag-intindi, kaya pa mo magpasensya, kaya pa mo magpagal, no? Para sa iba. Ninhulita, yaong kadigdi, ninhulita, nahirakan ka sana. Kung dahil ka nahirakan ng kagurangnan, mayo ka man digdi. No? Considering, kita ka boss mga tugang, magkakaigwa kita, asin matiwasay siguro, asin matuninong na buhay. Asin, sabi niya to magayagay ang buhay. Kung gabos niya to, pirming na real sa rini, na ang kagurangnan, nahirakan sa nakita. Kaya kaipuan man niya to, na dahi niya to, pagtapuson, asin dahi kita kapuson sa pagkahirak sa satuyang kapwa. Maski didiki, kung baga si Jesus, pwede siya magsabi ki Tomas. Ang problema rin ki Tomas, at ang binayaan niya ng kagurangnan katong nasasakitan siya, katong ang nagada ng kagurangnan, ngunyan, sinabihan siya ng kagurangnan na buhay liwat, dahil pa siya naniniwala, gusto niya pa ning prueba. Araw kita kaya, no? Dawa kita, ano nang itinaw ng biyaya sa to ng mahal na Diyos, paulit-ulit na itinatao sa to, minsan ning grato kita, dahil niya to na-realisar, na tinatawang kita ning padagos na biyaya ng kagurangnan. Asin minsan, igwa pa kita pirmi kaya nin sugpaan sa tong buot na magsabi sa kagurangnan, tandaan mo ako, tawan mo ako ning tanda, no? Dahil niya to na-realisar na bago pa kayo ni. Kahit ito pa, padagos na tinatawang kita ning tanda ning kagurangnan. Asin ang pinakatanda niya pirmi sa sato, iyon sa iyang pagkahirak sa sato. Kaya igwa nga ni kita ning biyaya pirmi na hali sa iya. No? At ang binayaan niya ng kagurangnan, sinabihan na siya, huri pa siya. No? Mayo man baga siya kan enot na magpahiling ng kagurangnan, huri. No? Kaya itong mga pirming nauhuri sa mga schedule, pirming mga absent, ang mga idolo nindong santo, si Santo Tomas. No? Kaya itong mga pirming, late sa misa, late sa schedule, dahil nag-attender. Minsan, uyaw na naman si Tomas. No? Minsan, kita nang may kakundian, kita bang pirming may maghagad ng prueba. Hanggat ay kumaylaw ang muro sa sayang mga kamot. No? Ang mahilig ang pinakuan sa sayang mga kamot. Dahil kumaylaw ang sayang kamot sa sayang hirog, di ako maniniwala. No? Pero sa totoo lang, bago pa kayan, ang kagurangnan, padago sa simpirmi na kang tinauan, no? Pero sa ninhuli sa mayong sagod na paghahirak nin mahal na Diyos sa sato, pirmi niya katang inintindi, o madya na Tomas, no? Lauganan sa imong muro sa sakuyang kamot, no? Kaganan, suksukadan sa imong kamot sa sakuyang hiro, no? Tangani na, maniwala ka na ako na buhay liwat para sa imo, asin para sa gabos. Tanganing maniwala ka na ang sakuyang pagkahirak mayo ning sagod para sa imo na pirming huri, para sa imo na pirming absent, para sa imo na pirmi silang iintindihon, no? Mayong sagod ang pagkahirak ko sa imo, asin sa mga arog mo, asin sa gabos na tao. Salamat po sa Sendo, asin happy fiesta, maray na bangi po sa Sendo. Matindo kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asing kandaga, asin kay Jesucristo aking bugtong na kagurangnan ta, ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ke Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ininubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pagdusay ka nasyon sa Diosno na pagkaherak. Urog ka mahera ko na Jesus,
ikaanlawog nin pagkaherak ka nama. Sa pagkaherak inapod mo kami. Ang pagiging maherakon, siring sa Ama, iyo ang misyon na pinapaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom, sa saimong dainusukol na nakadagatan nin pagkamuot ang ang bilog bilog ning ning buhay sa imo idinudusay asin minapamugta kami sa pagsurog kan pagsurog sa kan imong maherakon na na pangataman. pangataman. Ang samong sadiri, isinasaro mi sa imong lubos na pagdulot sa Ama, kaiba kan Espiritu Santo, tanganing lubos kaming mabago sa imong pagkaherak. Kahiraki kami, huli sa mga ralaban nin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagpatakot sa lambang saro. Kahiraki kami, huli sa mga lakop na kasalan, tumang sa katotohan, asin sa mga makangirhat na kasalan, tumang sa katanusan, asin pagkamagtururugang. Kahiraki kami, huli sa mga paglanghad, na ipinapasapo mi sa Diyos nun mong pagkaherak, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog, sa mga maluya asin daing sukat. Kahiraki kami, huli sa mga pag-abuso, tumang sa dignidad din tao, sa mga kasalan, tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami o kagurangnan, na maibanaag mi an sa imong pagkaherak sa samong kapalibutan. Bantay kami bilang sa imong rugaring, tanganing sa mga panahon ning kasakitan, day kami mawaranin paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabutan. Gibuha kaming mga kasangkapan ning ranga, sa mga kapwa na nawaran nin paglaom, asin pagtubod sa imong pagkaherak. Ang gabos na tao makamidbid kan sa imong